Rumah ku nya berek nya anu kami nya kin anu kampung. Aku betisi tu sekali. Pengagit ati deka gila telipon nya nadai deh ngira utai tu nya deh. Ngira telipon dia aja. Ngira telipon. Tikau nya agi meh aku enda enda kisah deh ku semua. Yang paling iya ngasuh aku tu nya dia maksud nya nama nya tadi munyi ke padah kita nya ina tuai orang nya. Memang memang nyata nyengena munyi ke. Ih. Aku tiap kali tiap kali nusi tau memang Meremai. Iya memang Nyergup. Oh. Ke aku dilihat aku tau. Tu cermin nya bah, tu nyadi Oh. tau ditu ya. Oh. Ni aku tau. Yang memang munyi Bekenyak sekali. Okey, begulai baru kitai ba Senayau Nyeregu Podcast ba episod ke 10. Ah. Ha, kitai begulai baru ba episod 10 nya terus ke enggau cerita seram nyeregu kitai. Betul. Ya, kita ke Mm-mm. udah meda episod-episod ti lepas. Terima kasih ke komen kita semua. Ya. Anang lupa like, share enggau follow serta subscribe uh, channel kami duai ya. Ah, channel Senayau Nyeregu ba FB, Ba FB, TikTok, TikTok, YouTube. YouTube. Ah, Ah, jadi okey. okay. siapa-siapa ke bisi cerita seram, ah, kita boleh DM kami ba FB, ba TikTok ataupun komen ba YouTube mega. Betul. Ah, pia mega kita tahu orang ke jauh enda boleh datang ngagai set pengambaran kami ditu. Kita tahu email, Email ngagai kami podcast senayau nyeregu at gmail.com. Okey, siapa enggau kita begulai? Laki baru. Laki baru. Jok madah. Cuba sudah kindu madah laki takut. Hmm, ni bisi laki takut. Ya, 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 ya. Next next week bisi no. Oh, ya, kita ya. mana Okey, kan betul. Semangat takut Ndak ni. belum Tapi ya tak ke tahu. laki ni. Ya. Okey, jadi siapa pempu temuai minggu tu? Ah, ya madah ke nama ya boy. Ya. Boy. Ah. Tang ya ukai boy Ah. sis Robi ya. Oh. Ana saruk kita. Ana saruk. Ah, Bisi okey. masa boynya ila. Ila kita Ah. giga boynya. Oh. Kali tu kita mulai ngau. Boy. Boy. Hello boy. Hai, hello. Selamat datang. Nama berita. Mana? Mm. Terima kasih lah badang natai seribu buat podcast kami doa ya. Hmm. Okey, jadi sehari tu berapa petik cerita dekat kunci rumah kami doa ya. Hmm. Uh, keterubah mari uh, terima kasih lah ngagai Mhm. saya Sama-sama. nyeregu podcast Ya. dan ngangau aku buka ke malam tu. Mm-mm. Uh, cerita malam tu mungkin bisa lah lebih hari empat berkenyang. Oh, Ah, okey. seronok tau. Oh, nombor empat tu. Nama yang lebih hari kau tu seronok hari kau Ah. ya. Ya. Okey, jadi dah ready nombor? Hmm, Untuk Hmm. segmen pertama kita. Untuk eh. segmen Cerita pertama, Hmm. okey. Kita Boleh. tarik nafas dulu. Tapi biasa nyeruk-nyeruk lagi tak teruk. Ah. Jangan takut, jangan lari. Aku nama nyergok lagi turun aku baju tu. Wah, kami nak ada banget panjang minggu tu. Okey, ready. Okey. Terus kan nombor. Kita ke cerita pasal kebanyakan cerita aku tu lebih kepada namanya maya zaman zaman lagi sekolah rendah ya. Okey. Bisik ge ke bisik ge dah. Mm-mm. Eh, ke bisik macam bisik ke meda. Oh. Cuma nanti dah udah zamannya tu tuai tu. Eh nyu besar gitu nyu macam ngasai ke aja. Ah, okey. Nanti gemik subak baru bisik macam Boleh ngasai lalu medak. Oh, biar. Tapi medak hanya bakal tarik meh sesenaya aja lah. Oh, okey. Untuk medak ya jelasnya memang nak lah. Okay, cerita pertama ba sekolah rendah subak. Lepas sekolah kami tu kira menua ge lah tuang lah. Ah. Lepas nyaba kawasan pendalaman lah. Hmm. Oh. Boleh sebut nama menua. Boleh. Boleh, boleh. Boleh, kan? Boleh ya. Kami orang Lumane, nanti orang Oh. bisa Lumane medak. Ya. Orang Orang Lumane, orang Lubantu. Ah, boleh si medak tu. Hmm. Uh, kisah yang ke aku pada pertama tu hanya pasal bisik mas sekalinya mai malam. Udah kami habis belajar malam dah, dah pe semua udah ngirup, udah belajar ngirup semua tinduknya. Bisik sekalinya. Udah ada jenis aku rasa mai dalam dah pagi-pagi lah dalam pukul 4 pukul 5 berkenyak aku rasa sebedau Hmm. kami ke Dani dah pe Hmm. semua. Tinduk malamnya sekali aku ngasai ke kaki ku macam bisik celap-celap Okey. celap-celap dia. Tedani ku. Lepas nya aku lalu angkat orang nya macam macam orang ngerak aku dah bisi asai-asai. Memang berasai mamai chelap kaki ku tegok nya. Dani ku macam mamai-mamai ke nya dah. Orang nya nanya aku, iya madah, ulih ngulu ku kemik ke. Kan zaman nya memang kitai sigi Minta ulu. Minta ulu, minta ulu bah. Mimit, eh. Tapi aku sehari nya macam eh pagi nya aku ngasai macam malas ku nama kebuah aku. Sedangkan bala kaban ku bala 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 petunggal ke bala kawan ne besepiak-sepiak ku ga. Nama kebuah orang bukai yang mungkin enda rapat enggau aku tau ke nya tau ngerak aku kia deh. Aku meda macam bisi orang ku aku madah Ngai ku aku macam aku nyu ngai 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 angkat dani apa semua. Kali madah nadai bejako iya pas iya bejalai. Aku agi duduk meda ke tu. Nemu dia bejalai nya. Tawa dulu. Okey. Tu peda mata mama tu macam jalai tanpa muka pintu, tanpa buka jenila, tanpa muka apa-apa. Sup. Tembus. Tembus. Reti nya nama nya deh. Ya. Aku aku ulih ngecham sapa nembiak nya, sapa orang nya. Ulih peda aku. Nya nyaru ka? Nya ke sebut aku mungkin iya nyaru. Oh. Iya nya tu deh. Mungkin iya nyaru aku rasa, iya nyaru nyadi orang nya deh. Aku memang meda baka nya amat ku. Masa nya gelap ka baka ni? Gelap. Endang gelap nadai lampu cahaya. Biasalah nama tu. Lama. Asrama asrama lama-lama ni bisi lampu baka ditu lampu kayu ni. Enda sabar ku nganti pagi ke nanya nembiak nya. Nanya nanya. Bas nya udah kami mandi apa semua ka ngirup pagi nya lalu tarik ku. Eh sanu ku nganu. Bisi ngerak ku kemik ka malam tadi ka ku nganu. Nadai ku ke nganu ku. Nama deh? Dek aku sigi dek mua dek aku nganu ah. Nadai ku ke nganu aku. Kuai kala ninga rita aku selalu kemik-kemik. Ukai aku kemik ukai aku kala kemik betilam memang deh. Ukai aku yang nganu aku. Okey aku. Ah nya cerita pertama aku. Oh okey. Tapi memang seram lah selama kami kami suba-suba mayuh kejadian. Yang pelik-pelik. Ah mayuh kejadian pelik-pelik. Dunya agi latung agi enda baka diatu deh. Ukai kami bisi elektrik, bisi apa semua. Nadai nadai ni diatu udah bisi lampu magang enda baka suba. Cerita kedua iya sama malam. Malam sama aku rasa jam yang sama baka dini-dini hari nya. Agi ga ba asrama. Agi ba asrama yang sama. Tapi tu ba tingkat atas. Asrama lama kami suba. Tingkat atas eh tingkat baruh tingkat atas. Tingkat atas nya mit ja lah enti bediri pun iya enda enda sampai deh. Baka nya. Lepas nya aku tedani masa dini hari nya. Agi berasai nama nya kesuh embun nya deh. Embun pagi kan ba atas nya bisi raga ke nya berasai. Dani ku tiba-tiba aku asai ke macam kan kan ningkap. Kan kan ningkap gali. Bila dia ningkap gali Utai nama nya? Ke tengok mana? Selepak. Ah, ke selepak papan nya bekenya-bekenya nya. Ulih peda da keto bah. Tiba-tiba aku meda laban asrama kami baru. Kelas kami tu niki ke atas. Bisi dalam berapa berapa puluh tangga ke atas gin eh. Kelas ba atas din. Tiba-tiba aku bisi meda utai satu objek yang bergerak. Ba ari tangga atas nyin. Aku meda bediri ke nya. Mula pun aku pikir nya tiang ke nama ke. Kali ku meda iya begerak lah utai nya tadi engka nya haiwan ke apa ke ku. Kali ku meda begerak makin ke baruh makin ke baruh makin ke baruh tapi objek nya enda agi ngagai aku kiya lah. Iya lalu masuk ngagai jamban. Kisah jamban tu pun satu ga jamban sekula lama kami suba. Bisi pun pun sibau besai pun sibau kemasam nya tu jaman jaman lama suba deh agi ngena sing enggau nama nya semin biasa aja. Lalu tungkah meh aku bira ti. Udah aku meda utai nya deh. Pagi sama meh aku nusi ga bala sekawan ku tu tu enti aku ka bira aku perlu tat ka aku meh. Malam lah ti malam. Malam jaman nya. Siang ke malam ke aura iya macam muti lah. Ah lain aura iya. Ari jauh aja dia meda jauh tu kini dia meda ada aura nya udah berasai lain lah. Ya dikena orang ka zaman nya? Zaman nya. Kena. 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 Nya aja ke nyaman nya. Nadai nentu di repair nar ya. Ah, ya. Apa semua pasal ngena nya aja. Nya peda ka mai ah duit tu aja lah kisah yang aku ulih meda tu nya zaman ku agi mungkin udah namanya kita terbuka ke tu mai. Buka hijab. Ah, buka hijau udah nya nya nadai ge dah nya. Nya zaman ba school maya lagi Vietnam. Zaman agi. Berapa umur ni? Taun masa nya taun 2000 dalam 2000 ngagai 2000 2003 Pemeri lah meh nya nak. Ah, pemeri. Oh. Laban aku suba sekula dulu. Oh. Tahun 2000, tahun 2000 aku sepatut ya 6 tahun ya. Oh. Tapi aku sekula dua kali tahun satu. Oh. Oh. Laban nadai pengawa masa nya. Sekula aja lah ku mak aku dua kali tahun satu kenya lah. Oh. Ya. Ke pedan tadi jelas ke baka pedan ngan terubah. Nadai ya. Tapi aku memang memang kata orang nyebutnya objeknya memang manusia yang macam putih ba. Ha? Gula batu ka? Kai endang baka mensia nya lah. Oh, gula batu. Oh, kai. Oh, kai. Lah. Macam merima meribap ba. Oh. Merima meribap macam ya macam betanda-tanda utainya. Ya kenyap-kenyap kita sekito kita sekito. Tama ngagai jaman nya. Putih lah. Putih. Oh. Nya lah jadi anu. Aku kenya. Tu enti tu kita lagi kau ti kudin. Oh. Kau segi nyerawuh tu lagi. Sekali nak dia. Atau terus tambah jaman. Oh. Jamannya jauh lah. Tu asrama kami Padang, tu Oh. jaman. Oh, jauh ni. Oh. Baik kita ni miak sekolah. Nama mengagak jamannya jauh-jauh. Ah, eh. Lepas tu ya, Ah, semak ya, bah. betul. Hati nanti kita kau semak Ya. malam-malam. Malam-malam tu kaban Ah, ni kira. ngai. Ya. ya. Kayaknya ada cerita nampak rumah Sama pertama. sama. Ah, sabar lagi. Kita benda kak ngasuh ya mungkal ke ekstrim. Bedau ke bisik. Ah, ke bisik ko yang mana. Okey, jadi lagi kita mulai baru untuk segmen ti kedua terus kepada Senayang Nyeregu Podcast. Okey, bergelai baru kita ba segmen ti kedua berdalam Senayau Nyeregu Podcast. Kita lagi bergelai ngoboy berito. Ya. Tadi boy dah berkongsi ke kisah asrama mega. Duit ti kisah asrama. Duit kisah asrama ke nyengenda di pedak ya lah. Oh. Tapi ya pedak ya kita mana senaya-senaya. Senayau. Ngau nyaru jadi Ah, kaban ya. Sampai urangnya pedak ya tembus. Ah, tembus je. Moyo mat kes nyaru-nyaru Ah, tu nyalah nyaru. Utai Empat kali lah. Especially Nyaru. ba asrama. Ya. Setiap temuai kami ke datai dalam podcast tu semua bisik experience asrama macam-macam. Ya. Kebanyakannya lah. Kebanyakannya. Kecuali pakar lah. Ah, pakar ya labannya engka ya labannya selalu Labannya berjalan. paranormal. Paranormal. Ah, ya berjalan malam. Okay, jadi kita teruskan. Untuk segmen kedua, Anda ready? Dah. Kita teruskan ngobrol. Okay. Ana move on kita hari ni tadi. Age bas kuruneh baru kita. Age bas kuruneh baru. Sige mama tu kebanyakan benda yang jadinya mayung bas kuruneh kami semua. Tu cerita ke sekali tu nya pasal tarinya malam ke. Okey. Malamnya udah kami apa tu udah habis belajar malam, ngirup malam apa semuanya. Tiba-tiba hari sarinya sangat namanya hujan lebat, kudek, kilat semua. Ya, Semua dah pintu asrama nama tu jenila asrama lama sebab ke Kebab. kepap-kepapnya dah. Kepap-kepap je nya. Ah. Kepap-kepap sangat-sangatnya hujan malamnya. Semua orang macam kata kemana katanya? Tiba-tiba malamnya macam merasa takut. Ah. Kan biak kita sebab bumbu-bumbu ge dah, takut-takut ge. Kali masanya kan benua kami macam lari-larinya kan. Semua kami bertugung ke ujung ke magang. Mula pun kami tu tak ada bersererak di tu, macam bertugung ke pangan diri. Tu kaban aku, tu kaban dek kenya ada just ngetat ke penakutnya je tadi. Eka orang tuai, eka besar gari kami tadi. Berusaha lah nutup jenila apa semua. Tiba-tiba tu bertempat sitik tu, tu pintu kepada aku tembus tadi ne, pintunya jenila tu. Tiba-tiba tu mau pedak ke wamat tu. Okey. Tiba-tiba tikai ya kan. Nemu angkat, nemu namanya nemu berdiri berkenyau. Udahnya berdirinya baru kami tak nama tu lari lagi sudut ujung macam magang. Nada ngira nya. Tinggal aja. Nama aku entesnya udah singkuang udah tak seko. Dek batahnya di bebaruh, dek katahnya di kebaruh tinggal lebih. Oh. Ya macam kata mana? Tikainya temu Temu angkat, temu nemu bediri macam udah digulung dengkeh orang ke nya. Oh. Memang beda dah aku tempat ku tinduk nya ba ditu depan ba baruh tangga ba ketu nya. Aku ditu. Memang depan ku sekali ke nya. Mula pun nya mun nadai lah kami rari apa semua tiba-tiba dengan utai nya ngenyit nyadi ke nya neh. Enti ribut pun akan ribut nya gesai ga terebai. Mustahil ga iya macam Puput banyak biar beketo deh. Bepusing lalu berdiri ke nya. Oh. Kami lalu apa age lalu lari ke magang-magang. Betinggi ya, tikai, tikai nama tikai kertas kita. Tikai kerupuk. Oh. Bila ke besai ke tikai kerupuk nya. Bemban ke kemit ke nya. Nemu kita nama tikai kerupuk? Tikai kerupuk. Kerupuk ke tempatnya. Besai ke bila. Oh, ya. Nya. Pinya belama selalu terjadi ke kami enti ba asrama sekolah rendah semua. Sampailah cikgu datai apa semua. Baka ke padah ke nya tadi ke bisi ke utai nya ke negu utai nya. Amat bisi wai. Oh nya bisi kan eh. Bisi. Bisi nyadi. Masa nya aku ba agi ba tengah atas tadi nya ke ku meda nya tadi nya agi ba atas din. Tiba-tiba nembiak siko nya nyerawah deh. Nyerawah nyerawah nyerawah. Nama tu nyerawah. Kami lalu begau magang masa nya sampai cikgu datai kia. Iya macam enda enda ulih bejako dah. Kami orang majak nanya majak nanya kami beguluk ba dia ba endur kami betinggang tadi nya. Dia anu iya tinduk. Beguluk ke magang tu semua nanya ah. Iya madah bisi orang utai nya nya iya. Nyangkam utai. First iya ninga utai nya. Munyi manuk nya nemu dia munyi manuk. Utai nya. Nya nya. Ah, utai nya. Nya aku ninga nyebut tadi. Ah, baru aku teringat kita cerita tu tadi. Terselingan aja lah. Ya, ningat ke nya. Nama terjadi ngau nya eh? Berdarah. No. Nadai lah. Tapi yang memang berasai keramat. Ya nya nyerau nyerau nyerau. Tiba-tiba aja. Tapi mas hari masanya mana ya beketok tenang aja. Tiba-tiba tu nya datai. Dia madai bisa ninga utai nya. Rubah terbedau ke kena nya. Malam ni kah? Malam. Ya Allah nyerau nyerau. Dia madah bisi orang nya baka ngeramek iya merasa ka utai nya bisi kukut ke nya neh. Amu lepu iya ninga iya madah. Kan orang madah enti utai nya makin iya kata ai. Makin makin mit munyi makin semak ge. Amu lepu iya ninga nya jauh munyi semit-semit nya lalu ba iya kena. Kawasan sekula kita nya macam ni jauh ari rumah. Tidak jauh daripada kuburan. Oh, patut lah. Setiap bisi orang tu mesti bisi sesuatu. Nyu baka dia meda cerita indun ke begau-begau orang. Bepanggung ke utai lelak baka nya belama kami suba. Zaman nya suba. Enti orang pia bisi ja enti raja malam nya nama ti terjadi. Bisi ja. Tapi diatu agi wujud ke sekula nya? Agi. Agi. Agi wujud. Tapi diatu Tapi manah agi yang udah macam udah diceriakan udah nya dia macam nadai asai agi suba. Ya. Beri enti dia bediri dia meda teketa aja dia pun dia rasa macam aura nya aura kampung jeruang nya dah kuat. Ya, ya ke nya agi latung ke. Bukan mayuh ni mensia dia suba. Belau nya bilik-bilik bilik-bilik cikgu. Rumah-rumah cikgu nya. Bala cikgu mayuh lah bisi bisi cerita sida ya. Oh. Bisi mayuh kes nyadi ba cikgu-cikgu entara ke siti nya orang nama nya nyaga kaja orang nyebut orang nyaga resin kata wai. Orang nyaga resin. Pin ni nyebut. Penyelia, penyelia asrama. Penyelia asrama ya. Ini sekolah lah kan. Kai ini sekolah, ini sekolah. Penyelia asrama. Penyelia asrama tu yang kira stu, order stu makanan. Ah, nya penyelia asrama. Nya pun kalau kacau benung yang masanya benung pregnant, yang masa selalu je ya sakit-sakit apa semua. Ba ba namanya ba rumah luar nya. Sigi bisi je terjadi ba dia ba rumah nya. Kan iya selalu iya selalu on radio iya. Enti baka api pasang lalu semitik karan nya idup lalu idup radio dia. Masa nya udah hari 5 sida udah pulai. So tinggal tinggal kami aja. Masa nya bala cikgu pulai termasuk iya sekali pulai masa nya kami tinggal. Masa nya tengah hari pama udah hari 5 cikgu pulai kami sigi memain lah. Dah nadai jadual agi nya nadai orang nganu memain. Tiba-tiba radio radio iya dalam nya memunyi. Sedangkan iya nadai dia. Satu iya nadai dia, kedua nadai masa iya nyapi. Bekeni radio iya memunyi tanpa bateri. Nga. Radio nya kan achuk terus agi karan. Ah, ya, ya, ya. Ah. Nadai Bisa karan masuk, ah. bejaku memunyi meh enti nadai nya laban nadai ngena bateri ngena nya aja. Bekeni tau te nya. Lapa enda bemunyi tadi ne. Sedang sedang kami bemain macam ninga utai utai azan azan ne. Oh. Munyi munyi azan ne. Radio nya just munyi nya aja. Munyi munyi kati orang munyi munyi orang lima batu nya azan azan nya meh. Azan. Amo munyi munyi nya munyi utai solat solat ke nya aja ne. Enda baka radio biasa nya amo munyi te nya aja. Lepas nya Lalu nya mah kami tu bala budak biasa lah rasa ingin tahu nya mesti ka ne. Sampai kami mah tunggu ah ngilik ngilik dalam nya. Nama utai nya? Oh radio. Enti radio sapa masih radio nya deh? Aku pun meda ngilik aku of course mesti ke bisi dalam cerita. Aku meda tali nya achuk agi karan. Nya lah aku nemu nya ari karan. Nama kebuah ari karan tapi iya idup. Iya idup. Okay. Agi nempuh ati. Ke orang madah kati ku kitai selalu enti hari ujan nyala engkeh daun ba ditu ku kitai kan. Lalu bulih idea lah ku tadi ngambi daun lalang. Ambi ku daun lalang nya. Achuk ku ba selit pintu iya nya. Selit pintu pintu besai nya selit ku dia. Tiba-tiba narit. Kan daun lalang tajam. Perasan lah ku ti nya nginsit jari ku. Eh ku aku. Achuk ku baru, narit baru. Eh. Aku ngasuh orang nadai. Aku nya sida madah bula deh lakun deh lakun deh. Aku yang ngasai ke nya ku deh aku megai iya narit. Memang Berupai memang iya narit. Dia aku ngasuh bala nembiak nya meh tunggu kita nilik sapa narit. Narit nya. Nadai nama-nama. Eh sapa narit nang tarit deh. Aa. Nya. Amat-amat nah, daun lalang kan tajam. Ya, Bila kita narik kita kan pasal mula pun beketuk bah. Tu ngacuk tu. Kenya tu. Tu ingin tahu. Tarik. Eh. Ngacuk ke baru, tarik baru. Memang berasai orang yang narik amat-amat kenya. Si orang. Oh, maksud si something lah. Bisa orang narik orang. Lepas kejadiannya pada suatu hari nya. Nyadi kakak enda madah, eh sanu ke, ambil tu dalam bilik aku tetetok ke, tu kunci bilik aku. Jalai yang sangat muntang lah dia tama rumah laban antu besai nah. Tama dia kia aja pun ambil barang nya. Dia nemu keni cara aku tama alam nya. Buka aku pintu, aku nzuru ari tu setiap sudut rumah ke bentuk L ku. Nama Laban bagi ku enti ku bediri ke antu nya meda aku. Ambil ku kan belawak mah. Aku enti ku ingat enti ku agi sekula nya meda rumah ne. Lawak belama aku. Buka pintu kan tu mangku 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 betul mangku betusun kin. Mija mangku bilik tinduk iya. Bilik tinduk dia aja bah. Pertama dek bilik tinduk ambil dek aja barang atas nya tadi. Aku punya lah menyusah menyusahkan diri kia kia zuruk nya. Bukan pelawak magang. Buak aku. Nya mana? Nama buak dia ambil bukan pelawak. Eh nadai nadai aku nu. Aku takut kenya tadai. Oh. Oh, Takut ngenang nya. Ada ngenang nya. Sehari tu dia nya ya sida datai hari minggu dah. Dalam hari satu hari dua kenya Ya, yang ngasuh aku. Teringat kenya. Okay, nya pun kisah seram tu. Ah, Nya kisah baru seram. nya nya dia namanya baru namanya baru rumah sitai nya beda rumah-rumah bukai. Bisa lah cerita-cerita cikgu-cikgu bukai. Utai nya memang dia ayan berdepan ngau sida beketok neh. Memang sida iya bejaku ngau utai nya sekali. Sida madah indu ngian antu sigi indu panggil. Ya. Mai. Tapi orang madah nanti dia bertemu utai nya dia anang macam just slow talk dia dek ngau iya. Utai nya. Ane dia menunjukkan dek dek alu pama kan laban nya, dek dek alu ketakut. Ya. Just slow talk dia dek ngau iya. Ngai lari ka. Tadi hari mak aku slow talk. Aku lari meh kenapa nganti. Slow talk. Entu dalam zaman. Kau pernah. Kau pernah nya. Ya, di sida ninga cerita sida madah. Nya munyo madah. Buka sekali dek sama-sama baka iya. Oh ya ka? Bisi ka ku ninga. Ah, orang madah kenya. Ah, nanya ke empu. Ah, kenya. Tapi nya ngasi untuk laki kan. Nah, ino-ino eh. Sama cerita cikgu yang tadi pun kenya. Kes orang ke tanya namanya. Orang ke sesat ke apa ke. Nanya ke terimpu. Nanya ke terimpu. Baru serayan ke? Malit apa? Malit ke baju ya. Oh. Ti bekas sesat. Sesat ba. Hutan. Ti minyak meh contoh itu. Bukannya bisi orang peda. Apa nak lain kan mami ah. Oh. Okey, nyala cerita nombor segmen Segmen kedua. kedua. Tak lagi Berpikir bisik. dalam dulu. Ya ke Lalu fikir. mangsa-mangsa lagi. Tak kau kita ngetu Agak- dulu. Aku ngetu dulu. Seraya nu ngigak eh baru. Ha, bisik lagi bisik. Tu Segmen kisah ya. ketiga lagi. Lagi kita bergulai baru buat segmen ti ketiga. Kita boleh ngobrol baru berdalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba Senayau Nyeregu Podcast ba segmen ke penudi kita. Ya betul. Segmen ketiga. Ya. Agi begulai enggau temuai Boy. kita, boy orang yang sama. Udah. Mana maje. Okey. Okey. Ah, kita tadi kita dah ninga ya nusi pasal agi kisah pasal sekolah agi sudah pasal ya. sekolah. Ah, sekolah sudah ya memang kita pada Memang semak kubur. Ya, semak Ah, arwah kubur. ya kan nyata tadi. Ya, aura ya kuat dia. Nang Aura besi. sesuatu. Dia tu nyunda eh pelaba aku kan. Ah. Nanai. Nyu riceh eh dia tu. Pasal aku nyu ya takut ke sedang nembiak. Ya. Orang selalu ramai dan eh. Lalu Lalu rame. rame. Tiba ke subak kena nama lembam nu agi lah tu. Agi lah tu. Agi ke bapa mayuh mensia, bukannya mayuh ni ke mensia. Nama disebut lagi tahun 20-an tu kena. Ya, betul. Okey. Okey. Jadi tanpa membuang masa, kita terus bergulai ngau. Boleh. Terus ke. Okey, cerita kepenudi sekali tu nya ba rumah panjai, Okey. rumah panjai lama kami. Tapi dia tu kami dah pindah rumah panjai baru lah bisik dalam 5 tahun dah kami pindah. Tapi rumah panjai kami still dia Agi sempat Agi. sama. tetap utuh dan teguh. Oh. Tiap kali pula gawai mesti aku kami selalu kiak belama. Agi Ngabas. agi bisi lap api apa semua. Dah Oh, bisa. subak kena solo. Dia tu ni udah magang solo. Dia tu. Tapi lagi meruan lagi mana ya? Oh. Ada dia. Nadai. Oh. Lekok kenya aja. Oh. Eh, ih, aku. Tapi bilik kami lagi bakal selamanya nadai untuk mayuh utai de baik. Tinggal kenya aja. Oh. Lalu berpungkal baru buat tanya orang. Buat orang rumah bilik-bilik bukai. Mayuh dah tanya sidak ya Allah. Jauh ke ngak dari rumah baru kita. 1 km kok nak datai kok. Nak tu jauh narinya. Oh. Semua. Okay. Right. Nak jadikan cerita ya. Aku tu sebagai mate selalu nama tu selalu kira kata ni mana buyan rumah. Buyan ku tu tadi aku kata buyan ke bilik kami empu. Oh. Nanti bilik orang narai ke buyan. Oh. Nama ke buaya. Sampai ke nanti bisa orang sembiang rasa sampai ke orang ku tu. Oh. Lapan aku lebih suka ke dia bawa bilik orang. Aku rasa macam okey ke narai nama-nama nanti bilik orang. Tapi bilik kami rasa macam bisik ijak utai macam mengganggu. takut. Ah, takut. Oh. Asal lemai ke nanti semua bakal nanti banyak hari-hari panas ke kan bilik rumah panjai kan akan macam gelap-gelap. Oh ya. Akan takut ku ngo bilik dari empung. Subak agi bedau masuk pengarap apa semua kan agi berguna aku teh lama kan ya. Teh kenya. Bilik kami sebab bisa di namanya diukir kabak ku ngutai nama teh ukuran segi empat. Ngelingi bilik kian yo. Pia lukisan segi empatnya. Aku rasa utainya ngasuh. Nadai dia ngasuh dia nama tu benda nadai nampak menakutkan. Ukir Tapi mungkin untuk apa sebenarnya? Untuk ngias utai apa? Bukan hias lah. No. Hah? Utai bakal tai baca, bakal tai. Oh, dia bacanya kan. Bakal pendinding ke apa ke. Okey okey. Kan yang mana? Tapi ya makanya aja ni. Kan yang Tapi mana yang seri siapa lukis dah lah. bisik pengarap, Oh, yang ya, mana ya. dah, Oh. subak lah. Ukir ngau kapok ke apa yang nama tu. Oh, Memang okey, kebenaran okey, jadi faham, no. Oh. Setiap biliknya apa semua. Bakal malamnya kami ada cousin tu macam sana pergilah temu tu ada ni. Ngiga rian ke nganuk ku. Oh, dia ngerak aku macam biasa ke ku nganuk. Okey. Tinduk lah malamnya apa semua. Sekali aku terdaning. Aku terdaning, tiba-tiba aku ninga orang manam pintu dapur kami. Rumah kami sangat panjai, besar rumah panjai. Oh ya ya. Depan tu beranda depan, ruai, bilik 1, bilik 2, dapur, tanyuk, jamban. Ah, pemanjai. Ke bertanyuknya lah. Ya, okey ketuk mana macam dum dum dum. Seolah-olah macam orang lari. Tolong ku tolong. Kena dum dum dum. Tanpa suara dia sembunyi je. Enti dia minta tulung bejako lah. Tu nya dia. Dum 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 dum. Eh nama nya aku. Dum dum dum. Dia nya udah bebunyi dia ngetu enda lama. Tiba-tiba kini bunyi nya. Mansang ga pintu ke ditu dek siti tu dak nya. Lepas dapur pintu siti dak tu. Dum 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 dum. Nuan aja ninga meh nya. Aku rasa mak ku ninga. Mak ku tu jenis yang kadang-kadang iya bisi cerita tapi iya enggai cerita. Nya jenis mak ku. Simpan diri empu. Dum dum dum. Apo makin semak makin semak aku tu udah. Bepeluh. Udah peluh tu. Dum dum dum. Nasib ga aku masa tinduk enggau mak ku. Baru taun berapa aku masa nya agi tinduk enggau mak ku. Dum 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 dum. Udah ditu. Masuk ga agi siti tuda pintu semak endur kami tinduk tu. Dum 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 dum. Ke nya. Ngetu enda lama lepas nya bebunyi plestik. Enti bunyi plestik engka mungkin chit apa semua. Tapi enda meh nyu seiringan enggau bunyi nya tadi. Nama kebuah nama malam bukai dia enda deh. Nama kebuah malam tu deh. Meh ke nya. Tu udah din deh dia deh ditu. Tu datai ba kibung dia tu lagi aku ku deh. Ku pikir ku aku deh. Ya macam-macam dia pikir. Jerauh ke enda tu lagi kati ku din. Sekali drum pintu endur kami tinduk tu pintu ruai tu kan. Tu pintu ruai tu tinduk terus ditu. Rumah panjai lama ni bisi nama nya pangki pangking enda ari pangki pangking nya. Jurus aja dia tinduk dia semua lah. Tu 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 aku lalu tekenyit. Nasib ku nyerauh nya mana sanu ku cousin ku nya. Ah nya udah datai engka dek ku mak ku reti iya mak ku pun nama nya menyaksikan utai nya ari awal tadi. Laban cousin ku ngetuk ke nya mak ku lalu terus bejaku. Ah nya udah datai nya dani nek. Lalu baka nya. Ah mu aku deh. Mak ku nemu utai nya tapi angai madai aku aja. Ngam ngam ga alu cousin nya alu datai. Enti ku ngumbai cousin ku nya nengah pintu belakang. Enda patut. Enda patut laban nama kebuah. Lepas rumah kami satu dua tiga lepas kami nya sida ake nak nadai tanyu sida kediri. Enda besampung tanyu enggau kami. Enda patut merujuk ke baru rumah ni jalai niki. Dia ke runding ku. Tapi meh nya ngetu ari depan lah. Ari depan. Iya ari ruai deh. Oh, ari ruai. Aku alu pansut alu alu ngelawa iya alu kami duai alu nyau. Nya ku alu nusi ke iya deh nya. Nya pun sama. Deh nya kala lah kitai macam baka tinduk macam tepan orang nya. Oh, kena tindih. Ah, kena tindih nya. Aku bisi lebih dua tiga kali ke nya selalu kena tindih nya. Ba rumah tu tadi meh rumah lama tu tadi. Tapi masa nya aku udah tinduk kediri, ditu mak aku tu aku. Nya tu tindih tu kan biasa selalu ti tindih uhh nama nya beditu aja neh. Tapi tu iya nindih sambil narit. Sambil narit. Aku meh nya nemu aku deh. Dek nyerauh mamak meh ditu. Nyerauh apa semua tapi enda ulih. Baka nya aja. Lepas ku lepas ari tu nya neh setengah tubuh ku udah ba udah ba ruai ari tilam ku. Memang iya nindih sambil narit. Nya tadi magi pintu ketuk an tadi. Nya nama nya kan kami bisi ngibun tanduk rusa nya orang mayuh takut ke nya aku enda takut ke nya ga. Tanduk rusa. Aaa tanduk rusa nya nama nya udah lama tahun 2000 berapa kami bulih tanduk rusa suba. Memang besai lah tanah rusa nya. Kami aja besai ba dia. Dia tu agi meh. Tinggal ba rumah lama nya dia. Nadai nadai cabut ba dia aja. Laban rumah lama sebab kan kitai enggau sadau nya. Enda disiling manah. Jujur jarang-jarang bisi meh kejadian utai tapi orang bilik bukai lah sida iya. Tapi ku enda kala, enda kala ke nya. Cuma kena tindih nya aja selalu. Cerita nya lepas nya pulai ke sekula baru. Pulai ke sekula baru. Sekula kejadian tu masa nya uhh cikgu siku tu enda enda pulai. Iya aja enda pulai kira nyaga kami besekul. Madah anang ngira tubo ke iya. Sejak kami masa nya aku kaban ku tiga iku ba ba kelas atas din tadi nya neh ba kelas atas nyin. Ngiga tubo ke iya. Masuk lah kami kan tu sekula uhh kelas tahun satu dua tiga empat lima enam neh. Ujung sekali tu bisi pagar kelia ukai pagar nya kena orang pagar tebelian nya. Nya memang enti enti aku berati berati ke ditu neh rindu kami tama agi kawasan nya tapi bila deh berati ke baru neh. Rasa-rasa dia enti dia tamak dalam kuasa nya kena. Dia udah masuk dalam nama orang nyebut nya alam siti dau. Baka entara dia enggau orang. Ti bunian. Asai-asai baka nya. Udah ngiga ngiga lah kami tu tadi. Sekali eh. Ni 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 cikgu tadi deh. Eh enda nemu. Dia ai tadi deh. Nama kita kin iya iya ditu ja. Enggai ku kin ke kita ja ngiga ke aku ditu ku iya tadi. Kami ngiga tubo kin lah. Sekali iya nadai agi. Pulai kami tadi agi rumah kin mai tubo tadi. Ni kini tadi. Di kini nama ke nganu ku. Dia mai mai tubo. Nadai ku mai ngasuh kita mai mai tubo. Sapa enggau kami din tadi deh. Nya nyaru baru. Nyaru baru ke nya. Kan macam kan cikgu nya selalu nunai nunai. Oh. Amat tu seminggu nya mah aku macam nukik ai deh. Nyebut benar sama nadai nadai sumpah tu tu. Mai iya mai iya tubo iya ke nadai enggau. Sapa aja tadi deh. Oh. Nadai ku ku iya sigi ari tadi ku ditu di rumah ditu ngemas rumah ku iya. Nyaru kami datai lah mai tubo ke iya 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 enda nemu. Memang nya ngena nya iya tapi enda enggau kami jauh. Tu pagar nya bisi jalai ditu ja iya. Kami ja masuk-masuk ngiga-ngiga sekali iya nadai. Enggai pulai ke apa semua kami. Nya lah kami agi rumah akin belanda mai tubo sekali madah. Nadai ku mai kita ngiga tubo. Ditu ja ku iya. Baka kes Maul. Maul. Sama kes ngiga tubo. Tapi iya macam tapi masa nya macam enda berasai seram ku deh macam. Angka tenunik lah, angka cikgu tenunik. Ya lah. Tapi ya memang mati-mati hidup eh ngai. Mati mati nadai. Nadai. Tapi nya ngena nya iya mai kami iya tubuk ke dia apa semua. Aku iya madah, aku ba rumah aku deka, kemah rumah apa semua. Nya. Pas nya last last selingan mimit lah ba sekolah kami suba. Ingat pulung kita. Aku aku selalu eh enda ga selalu enda tapi kala lah meda pulung. Selalu melintas ari sekula kami nya. Enti kita ngara iya pecah ko enda nyadi. Masa nya aku meda utai nya maya malam ke nya. Enti bilun datai din ga tu enda nentu datang ga ke nya. Kan orang madah enti kita ngara pecah ko orang sebut ko ngapa. Pulung ka aku angka nama-nama. Sekali amat pup. Lalu dia aja. Meda amat amat ku. Kenya. Tu gawai tahun berapa tu tadi. Udah berumah baru kami nya meh tahun 2004 ke 2003 ke. 2004. Kami berandau lah ba luar luar rumah ke tu dah ngirup kin apa semua. Aku menghadap kin ataupun kabang apa semua. Udah aku bisi utai mansa. Mansa. Nya aku meli cousin aku semeda deka ke manok. Utai nya ya ku apak aku, apak aku duduk ba kedai tu. Dini ulih meda ke belakang tapi iya nemu. Lara kita deh. Aku ngerara tadi tapi iya udah ngelimpah perabung aku enda nemu iya meletup ke enda. Yang pasti aku nyengenda tapi tu macam berapi agi. Macam terang agi berapi yakin. Nya ku apak aku. Nemu ku utai nya, utai nya ku iya anu. Kalu cousin ku alu. Kati iya tau nemu. Senang ga enda meda ku cousin ku. Nya kami lalu berandau nya. Nama diatu agi nguna nya orang pia ka aku. Lalu berandau pasal nya lah kami. Lapa enda agi sida ka nguji penemu tu tu ko. Pasal iya mansa rumah kami. Reti nya mesti orang. Ka nuju. Ukai enda agi nuju kami masuk ku. 2020 lebih tu agi bisi orang nya. Enda mustahil bisi agi bisi. Nya ku madah. Lalu berandau pasal nya pasal pasal pulung nya lah kami tu tu. Jenis-jenis pulung apa semua ke nya. Ke cerita tu deh. Enti ba sekula sekula menengah nadai ku. Kan mayuh cerita sebari senior-senior madah ke sekula menengah tu. Sangat mayuh cerita, mayuh lah cerita-cerita sida tapi bila ku sekula menengah pom satu sampai pom enam. Nadai nadai nya minta mah aku. Aku suba selalu minta. Ayan meda aku minta ka meda depa semua ne. Laban kita ninga orang cerita. Ya cerita. Bila datai dia ternadai. Oh. Oh dia nya masuk kolej apa semua praktikal. Ah tu last lah cerita last ku. Praktikal masa nya aku ba Miri. Kami tiga sekawan, dua indu aku siko laki. Ba Miri lepas sebut tempat kan. Dut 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 dut. Ba pasal Miri lah. Semua kami praktikal dia. Kami praktikal 3 bulan. 3 bulan. So masa nya bisi orang bala indu student bukai ba rumah nyin tadi. Ba siti sida beda habis deh. Sida empu last bulan last sida masa nya. So kawan ku dua iku indu tu tadi. Sama begulai lah kami tiga sama diberi orang. Baka kuarters perintah lama nya neh. Ba dia. Diau dia begulai apa semua. Sekali bila orang nyin dah nadai agi, seduai pindah kin. Tinggal aku siko ja laban kan orang madah laki enggau indu anak neta begulai tapi tetap terpaksa begulai dia. So pindah la duai kin. Lama la aku diau dia bayang kedai 3 bulan nya kan. 3 bulan dalam nyuka habis masa nya dalam 3 minggu kot, 3 minggu ka habis ke nya neh. Malam nya. Oh ya malam lama. Dah jadikan cerita malam nya pengalaman lama aku kami dah diau dia apa semua neh. Siti aku tu, siti jenis aku tu. Aku enda suka ninga kabar. Aku lebih berani agi ku enti aku meda. Laban ati ku nyentuk meh ku deh. Dia ya, au dia ya. Tok ya, tok ya. Nyentuk aku. So macam aku akan sentiasa ngadang. Enti dia ninga cerita orang, enda ke ati dek macam sengih-sengih insecure belama nyu penasaran munyi ku orang enggai meh ku ke nya. Okey. Kan ba tempat nya masalah ai nya sigi biasa nya. Ai kami mun eh mesai ubung nya. Tiap hari nya dibuka tung besai. Lek kia meh dia. Ni ke ngisai nya. Okey. Malam nya, kan aku masih agi ngena Maxis nombor telefon. Kawasan nya nan tukar Maxis. Bayang ke dek, kan nemu dek kuarters rumah lama ke nurun ke baruh nya. Rumah lama nya. Berek nya. Ah, berek nya. Nurun ke baruh kin dapur na. Ah, bila main naik dapur. Ditu anu tinduk. Ditu lain lain itu, Celcom ja ka. Maxis nan ulih dia. Dia nemu dini Maxis nya, ba dapur ba jenila, jenila cermin ketok nya. Ditu aja beketok deh. Ngulih ke line. So usaha deh meh dia. Maksudnya malam hari 6. So bila hari eh malam hari 5 hari 6. Hari 6 sekolah laban pegila nadai praktikal dia, dia cuti meh nya. So lama lah aku selalu sampai pagi. Kadang-kadang sampai tawas aku duduk dia sampai penat. Okay, tiba-tiba main-main telefon. Dengar aku bunyi temepek aja bunyi ai. Ai ujan eh, tapi nadai te tudung nya lalu panzut ai nya. Masalah ai dia berapa sigit hari suba-suba orang mana. Tapi ai malam tu tiba ai nya panzut. Tak apa-apa bunyi temepek ai nya meh. Eh, bunyi ai ke aku. Manzang ku kin. Wama mak ai nya. Sedangkan paip ujan tu enda kala kami buka. Memang kami tutup, terik amat terik kenya deh ngai ke ngachau ai ke bebaruh tu tadi. Ngai kedua nya berebut enda ai. Tutup ku. Angka enda ingat tutup suba kini ke aku. Pulai baru ku. Udah duduk pansut baru. Pansut baru bunyi. Pepak baru. Mansang ku iya. Nya tadi meh dia mesti slow talk enggau iya. Tutup ku. Anang ngachau ku, ku anang ngachau dia. Ku ka main telefon ja. Ku nganu. Okey, nadai agi. Agi main telefon ku. Sekali bisi orang macam nama nya nikau cermin. Pak, nikau cermin. Rumah ku nya berek nya anu kami nya kin lalu kampung. Aku betisi tu sekali. Pengagit ati deka gila telefon nya. Nadai dia ngira utai tu nya deh. Ngira telefon dia aja deh. Tikau nya. Agi mah aku enda kisah dah apa semua. Yang paling yang ngasuh aku tu nya dia maksud nya. Nama nya tadi munyi kepada kita nya ini try orang nya. Memang memang nyata nya ngena munyi ke. Aku tiap kali nusi tahu memang meremai. Iya memang kata kan aku dia aku tahu tu cermin nya bah tu nyandih tahu di tahu ya. Cermin aku tahu. Yang memang munyi bekenyak sekali. Aku tiap kali enti ngingat kenyap segi udah nya nadai mah aku takut enda nemu malam bayang kedai pemuyan ku tu jenis orang sigi buyan mamai. Tapi malam nya aku nadai aku memang merasakan utai nya memang utai nya lah. Tapi ku enda kisah meh ku dek laban enti dek macam anang ngachau ku, ku anang ngachau dek. Enti dek selalu tu iya akan nadai iya. Bisi 2 3 kali ke nya iya munyi mula pun tu dinga aku. Padam ka aku telefon ku. Engka nya utai bukai. Zaman nya nadai TikTok zaman nya beda bisi TikTok. Meda Facebook ke YouTube ku main nya. Padam ku dinga ku. Memang munyi ne tuai orang nya. Aku memang nya ngena ditu. Berasai mun eh. Enti cermin nya tebuka asai ku memang Nya lah nyu numpil nya. Ni entek aku kin ku ti ku din. Udah nya aku enda segi main telefon dia sampai pagi. Enda nginsi. Aya. Okay. Narai narai tanya narai narai takut narai semua. 2 minggu terakhir. Pula dalam dalamnya dalam tempat praktikal nya bisi ga college ke nama dalamnya. Bisi lah lecturer dia apa semua bertemu dengan aku apa semua. Oh ya, kita praktikal itu tu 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 tu. Oh, dini diau ke nganu aku. Nya dah aku nganu. Ya lu ketau meda aku. Bisi cerita. Ah, nya aku dah suka. Oh. Laban lu mana bisi cerita. Ah. Ya lu cerita cerita cerita. Ya aku malas. Dah tarik narik takut aku tak ada. Utai yang ngacau aku, aku dah takut. Aku dah suka ninga cerita. Nanti cerita aku akan imagine utainya. Pandai ge untuk aku imagine utainya. Ya. Dah lah udah nusi ceritanya. Habis cerita ya. Semua aura dalam rumah semua Lalu bisa. Halu tamak lagi aku mage. Dia orang ada. Nanti kalau ada yang saya takut sampai ngeleput burit. Ama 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 lah. Ama ama wujudnya. Dia rasa macam ada lubang burit ge. Penakutnya ama. Dia di lama tu. Ih ko sampai terkeput berburit. Kumai kita bula ama ama. Dah lah kawan aku dikut tu sikit udah din. Aku ajak dia tu. Ya ba rumahnya aku nak kalau tinduk berpangking lah. Aku tinduk beruang tamu tu. Asal aku medak ruang tamu pangkingnya kan nanti udah sila-sila lemai kan. Macam sesuatu. Bila dia muka biliknya yang punya jemari ngau meja soleknya. Sekian rumah lama, nemu di sekian rumah lama. Ya aku malas. Dah meja soleknya. Ah, nemu di meja solek kai segi empat tapi ya segala ujung. Ujung batas. Nanti aku nikik hari tangga tangga dapur je yang kiak deh. Macam nu lihat aku setiap kali bakal udah aku pulai pergi ke tengah hari apa semua, aku lu tutup pintunya kunci. Just aku ngelempai ke garik ngau tawir kenya aja. Beda aku mandi semua lagi. Tumu aku ngambilnya pas semua lu kunci. Ku ngai medoknya kiak. Sejak yang nusinya. Dia muda yang nusinya kan. Aku lu mai sida nemiak dia tinduk aku dia. 2 malam sida tinduk aku. Ngau lecturer yang sekali meh. Upeh dia nyak aku. Ah, upah nusi tak boleh. Upeh nusi. Baik 2 malam sida tinduk aku dia. Dia ngai guys saya malam ketiganya. Tertanya, ter black out mereka ni. Nyak yang mana kan? Dia ni dia tinduk kan aku. Dia tahu ke mana? Dia tahu mia. Bisik orangnya tahu badia semua. Dia mana? Benar dia galik dia mau ngalik ke aku ya. Gila. Sebenar orang mai mai bangkai aku dah. Dia orang ngalik ke. Ya, aku ngai mai. Kisah. Ah, lepasnya tapi aku dah nemu kisah yang mati lah bernama. Setiap kali aku galik beria kan, kan bertengahnya orang selalu ke angkanya utai tali nyut ke nama. Aku selalu macam imagine. Imagine tali nyutnya. Bukan ya tali nyut, tu tali kena tali tali perahu lama ya ne. Oh. Ih, Lama yang udah goyang-goyang ke deh. Nanti ada pada lampu kan sila-sila lampu luar. Takut main dia mendaknya. Sejak ya udah nusi aku cerita antara semua utai negatif, dalam negatif. Rumah yang negatif magiang. Nare tinduk juru wae. Duduk tinduk. Ih. Aduh, kecap lama aku deh. Bos sudut tu aja deh. Begitu aja aku tinduk. Start harinya. Udah 2 minggu terakhir kan. Seminggu terakhir masuk demi bertiga baru. Dia masanya alu laki magiang. Alu seguleng aku dia lah. Alu aku ngincas. Aku tinduk dito, dia dito, dia dito. Nyaman nasib. Lalu okey lah selamat lah ke minggu Kira okey lah dah bisa orang. Dah bisa orang. Lalu aku ngincas dah. Aku di situ, aku dia ke aku. Dia ke baru nyasuh tempatnya kedua. Maka sari tolas aku kan. Aku mesti ke sini ya. Jahit. Dia dekat. Oh, bila aku ke sari tu, aku cerita tu tu juga sini. Awak saya takut itu aku. Mogi. Okey, ya adalah cerita aku. Pengalaman di kunci boy ngau kita ya. Banyak cerita ya. Banyak cerita ya. Bisik-bisik kita nyergu, bisik ngasuh ketawa. Pengalaman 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 kita. Ya hari sekolah, di rumah panjai. Rumah panjai sampai ya praktikal. Praktikal. Ayo kisah dikunci. Boleh tahan. Boleh tahan dulu. Ya ke ujung-ujung tu tadi boleh tahan. Ah, ya. Bayangkan Ingat lelas. Udah nyanyi. Nada lagi. Enggak, utai nyen takut ke aku masa tu. Ada mulut. Mulut. Okey, jadi sebenarnya kami udah dekat beri terima kasih dengan Ya, terima Boy. kasih. Lepas dah datai ke terima ke podcast kami dua Podcast ya. untuk episod ke 10. Okey. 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 Alright, nyemat pergi lah lusa enti no bisi cerita baru dekat dikongsi kami dua ya. No tak datai baru Baru, dengan baru, podcast kami ada dua ya. baru. Mungkin kita apa viewers Nah, mungkin bisi request minta no baru. untuk part Ah, 2. tu. Ni dah Kebanyakan tidak mau request part 2 untuk yang sebenar-sebenar tu. Oh. Okey. Engkau yang pada labai madah terima hiwah tapi yang pada recall. Ah, ni kita hmm. Datuk lah ya recall. Ah, recall baru. Tu kena ya ketiba warming up dulu. Ah, ya. Oh. Ah, So, jaku penudir ya. ada pun Mungkin dia ni dia mesti jaku pesan Eh, nasihat ke aku. okay. Pasal orang ketakut ke nama. Okey. Okay, first meri terima kasih lah sekali lagi lah ngagai seduai Senayau Nyeregu Podcast dengan aku untuk episode 10 atau jako ngagai orang penakut. Ada yang takut. Ada Okey, walaupun takut tapi ada tak ni kemana? Ada yang layan perasaan takutnya. Ya, betul. Dia mesti berdamai ngoyo. Dia ada yang sombong ngoyo, ada yang laban yo. Berdamai ngoyo. Nak ngira yo nya bisik kaki, narik kaki, si palak, narik palak, berdamai je dia ngoyo. Yo utenya suka slow talk. Nanti dia tanya yo agresif ngoyo. Dia mencabar Dia ya. Mencabar yo. Ketik pandangan no, ngagai orang yang nak percaya dengan kewujudan tanya. Laba tu yang nitih ke nasib lah, kira nasib. Ente ya orangnya bisik pengalaman si terkena, ia akan percaya. Tapi ente bukan dia dipilih untuk dikacau atau pemedak ya. Dia pun Memang dah- memang dia nak percaya. Kita pun tak boleh maksa. Ah, kita pun boleh masa percaya. Ah, okey. Okey. Ini adalah jakub lalau hari. Jaku. Kira jakub lalau ya. Jaku lalau betul. Anak-anak takut ya, tapi anak anak takut. kita sombong. Anak terlalu berani. Anak gak terlalu berani. Bisik lebas ya. Okey, Okey. jadi tutup. Tutup untuk episode 10 kita. Eh. Terima kasih boy sekali lagi. Okey. Anak jerak. Oh, berkongsi cerita orang kami dua ya. Okey, anak nak ingat okay, kita bisik-bisik cerita. Okey, ada kucing semarahan. Kita tahu DM kami dua. Eh. Betul. Ba FB, FB, TikTok, TikTok, atau ke email. Email agai podcast podcastsenayaonyeregu@gmail.com. Kita terima kasih ya udah medak episod sebenar-sebenar tu. Terima kasih mayu udah like, komen, semua subscribe. Nekan loceng kita eh. Awak kita terima notification nyemak kami udah ngepost video-video baru. Okey. Udahnya ngagai kita ke komen pasal audio kami dua ya. Terima kasih ya laban hari komen kita kami dua improve. Improve. Ngasuh mana lagi. Alright. Saja apa certain-certain masa kami dua bisik diganggu masalah teknikal ya. Okay, jadi teruskan support kami dua ya. Thank you hari aku Esna. Aku Harry. Pada dalam Senayau Nyeregu Podcast.